Parkinson hastalarında uyku hijyeninin önemi. Uyku hijyeni dediğimiz hadise, kişinin uyku sırasında rahat uykuya dalabilmesi, uykuyu sürdürebilmesi ve sabah uykudan dinlenmiş olarak kalkmasını sağlaması için yaptığımız işlemlerdir. Uyku hijyeninde en önemli unsur yattığınız yerin rahat olması. 2. Sessiz olması. 3. Serin olması. 4. Tamamen karanlık bir ortam olması. 5. Elektromanyetik alanın mümkün olduğu kadar cep telefonlarından uzak olunması. 6. Cep telefonu, elektronik eşya, televizyon gibi birçok uyaranın kesinlikle yatak odasında olmaması. 7. Özellikle idrara çıkmayı kolaylaştıracak akşam vaktinde ağır yemek yenmemesi, kahve, kola, hazır gıdalar, işte çayı tüketmemesi çok önemli. Çünkü bunları tükettiğiniz zaman uykunuz bölünebilir ve gece uyanabilirsiniz.